pag-measure san side san usad na polygon. So halimbawa ma-drawing ana kita sin pentagon. Ang pentagon 5 sides. Okay, halimbawa irog sa ni. So nag-drawing kita sin pentagon. Okay. Okay, irog sa nan pag-drawing. Bahala na kamo kung nano ni mo, nano na ano paghihimon sa niyo drawing. Okay. Okay, yan na, natapos na ini siya. So adi na may pentagon na. So ano mo himoon para masukol mo ini siya. So pwede ka magmutang sin mga label. Halimbawa, ini siya A, B, C, D, E. Okay, since kuan man ini siya, and then side. So nato ni mo susukulon taan line segment AB. Okay, halimbawa line segment AB equals magamit kita sin ruler. Okay, so ang ruler ibubutang mo didi may kurit bagay ng roller, so didi mo ibutang ang kurit baka didi. Okay, and then kita mo kumpiran sukol. Okay, so since here is 0, so 1, 2, 3, 4, 4.3. So butang kita 4.3 cm. Okay. Sunod naman na side, BC. Line segment BC, butang ka line segment BC equals. Okay, ang line segment BC irog na sa ni. Okay? So 0, 1, 2, 3, 4. So butang kita 4 cm. Okay, sunod. Line segment CD. Okay, so line segment CD. So kulo naman ang line segment CD. Okay, so dito we have 3.5 tapos mayroong isang guhit, so 3.6 cm. Okay, next line segment DE. Sa line segment DE dito sa baba, so gagawin natin measure naman, so 0, 4, 4.5, 4.6, 4.7. Okay, 4.7 cm. Okay, please take note na sa bawat guhit is 0.1. You know, kaya ayusin ang pag-measure. Okay, so last